Өфілі 20 сағат 10 минут хіздің қайнар саламдарыбызды толқындар аша еткеріп, эфир олы башлап та ебірі, хөрмәтле достар, хау-мағыз, хөрмәтле достар. Хәдер Рәсәй Башкортостан радиоһында барган хәерле кис республика тапшыруын тыңлайһығыз һәм карайһығыз. Микрофон алдында хезмәттәшем диджей Фәтих, тауыш режиссеры Марат Рахматуллин һәм мин Нәркәс Юсупова. Хәтерегезгә искә төшерәбез, гадәттәге сәбәп туры эфирдә эшләйбез. Тапшыру 295 FM яшьләрнән тыш GTRK.TV сайтында һәм инде әлбиттә Башкортстан 24 телеканалында бара. Һәм инде безнең туры эфир телефонына бар бит инде Нәркәс. Ул 272-55-47, Өфөнең коды 47, WhatsApp һәндәре 999-617-96-41 бында һез үзегезнең котлау һәм сәламнәрегезне җибәрә аласыз. Мотлак рәвештә без инде достар яз килә дип йырларга килә бүгенге эфирдә. Син йырлап күрәтерең. Яз килә. Як, беләңме нимә иң беренче охшай? Безнең урамда байрам күңелдәрдә байрам, тәүге сескәләрдә тотып мин һиңа барам. Күсәле әрләүшә яшәйек тату, без беләбез һәр кемгә лә кәрәк ярату, кемгә әзрәк кәрәк, кемгә күбрәк, ләкин моторым бәгърем һин бит яшәррәк, ишетәм йөрәгең шәбрәк тибә, сөнки безгә яз килә. Йырды бозма, туктап куй урынында. Ярар. Син уның фанатымы әллә? Әлбиттә, сөнки был йырдарга әлбиттә без үскән дип әйтәк дөресрәк булыр. Бездә кунакта Рөстәм Хәлифулла Гыйззатуллин. Сәлам достар, сәлам, хәерле кис. Фатих, Нәркәс. Әйткәндәй, Рөстәм агай безнең коллега бит инде, хезмәттәшебез. Сөнки элекке вакытта без рәхәтләнеп торып киске программаларда һезнең белән каршыла торган идек. Ул да мотор итеп торып көлеп ебәрә торган гылай. Барлыгы әрләй торганнар етәр инде турай эфирдә көлергә. Ниндәй ул көлү дип. Безнең достар Фәтих шул йырда башкаргасты аңлагандарdır. Безнең турай эфир студияһында бүген студияны бер матур кунак бидә бултыра һәм шуңа күрә достар һезне безнең әңгәмәбезгә сакырабыз. Телефон һәндәрен искәртеп үтәйек. 272-55-47 Өфөнең коды 47 бында һез шылтыратып хорозларыгызды, яисә теләктәрегезне җибәрә аласыз. Кемдер инде безне Башкортстан 24 телеканалында карап утыра, был хандар һезнең экрандарыгызда язылган. Кемдер әлеге мәлдә радио алгыста безне тыңлап утыра икән, күргегез ки, мотлак рәвештә интернетка гына инеп китәргә кирәк. Һәм кемдернең баш информация Ростелеком һәм Уфаны селтәрләрендә безне Башкортстан 24 телеканалында карай аласыз. Интернетта без арттан кабул итеп киләләр. Без һезне юкка гына сакырманык бит инде һәм әйдәгез нимә өчен сакырганын әйтер алдыннан тәүдә һезнең иҗадыгыз менән яна танышып үтәйек, байкау яһап үтәйек. Иң тәүге сәхнәгә сыккан көндәрегезне исләйһегезме? Иң тәүге сәхнәгә сыккан көндәрем ул әлбиттә миңа 5 яшь булган сакта, миңа башка теге бескозырка кидереп куялар, ултыргызга бастырып йырлата торганнар. Шуның өчен миңа пряник бирә торган. Пряникка гына йырлап йөргән заманда. Менә дөрес әйткәндә без Нәркәс менән җитеп килгән туган көнебез белән кайнар котлап үтәбез. Рәхмәт әйткәндә һәр беренчеләрдән булып котлабыз. Чөнки әлбиттә бәлки өлгермәсбез, бәлки килеп сыкмас, бәлки форсат булмас. Бәлки трубка алмассыз. Бәлки һезнең вакытыгыз булмый бит инде. Хәзер концертка әзерләнеп барагыз, менә әйткәндәй. Һезгә корыста һаулык, озын гомер һәм инде иҗади үрдәк теләйбез. Чөнки без һезне яратып тыңлайбыз һәм инде тыңлаячакбыз да. Рәхмәт. Менә мине хатта һөйләйдәр, сәй менән. Алтынай Валитов сәйсергә ярата бит инде. Шуңа йыр башкарып та зыгыран ишеткәнегез булдымы әйткәндәй? Сәй, мин сәй исәм. Ишетәм, беләм, теге башында торып йырлай торган егет. Менә рэп стилен беренче башкарган безнең Рөстәм Гыйззатуллин бит инде. Чөнки МС башта бит инде. Бүген һин урамда бердә булды элек. Бу ничәнче еллар булды? Ул булды 97-98. 97. Но ул йырдар беренче ялга, ул һине ташланы ашыкма дигән йырдар 95 елда язылган. Һез унда тугайнымы? Бу вакытта мин 2 генә яшь. Кескә 2 генә яшь булган. Мин инде беренче класста рәхәтләнеп торып укып йөргән сакта. Һин карт. Мин картракмын. Бу вакытта Рөстәм агайды белгәнеңдер инде. Әлбиттә, чөнки кассета була торган. Беләңме? Агайлар рәхәтләнеп торып кассета тыңлап торып бейләр. Менә әйткәндәй, иң популяр йырдарның бере булып, нимәне гитарага йырлай торганнар, ул Хау буласым дигән йырда. Хау буласым, миңа юлга иртән,
бит яктардан исек, яшәрмен икән, кайталмам, бер гафу ит. Минең монда гаебем юк бит. Нәркәс. Мин үзләрен беләм. Юк, нигә мине сакырдан? Фатихты сакырып йырлап мине гәрдә. Бергә шылтырату бар тийләр, хәерле кисеп тора эфирда. Алло. Алло, исәнмегез? Алмагыз. Танышып үтәйек. Мин һеҙҙең постоянно тибетәйем икән, звонитүсемен. Даими тыңлаусыбыз инде. Мәләүез ҡалаһынан Гөлнара Суракова. Тыңлайбыҙ. Гөлнара апай, һорауығыҙ бармы? Һеҙҙе мына телевизор аша ҡарап ултырам да, мин һеҙгә бик ихласмын. Һеҙ мына икәү алып барған эфир минең өсөн күңелгә ныҡ ята. Рәхмәт. Рәхмәт инде. Һеҙ күңелле, матур итеп алып бараһығыҙ эфирҙе. Рәхмәт. Бүгенге эфирҙә Рөстәм ағай. Ҡалған эфирларҙа шулай матур итеп алып барығыҙ. Ғиззәтуллинға шундай һорауым бар инде. Әйҙәгеҙ. Беҙ аны яратып тыңлайбыҙ. Һәр Рәхмәт. ваҡытта шундай матур, көләс йөҙлө, һәр ваҡытта ла матур булып ҡалһын. Ой, рәхмәт, зур рәхмәт ялы һүҙләргә. Бәлки берәй ҡыҙыҡлы берәй һорауығыҙ барҙыр. Бәлки яратҡан, Әйткәндә беҙ саҡырыу ҡағыҙы бирәбеҙ берәй. Бирәбеҙ әлбиттә. Нимә өсөн Иң бирәбеҙ? оригиналь һорау биреүсегә. Бына бит, мин ишетмәнем. Һәр ваҡытта ла матур, исәнлек, һаулыҡ, ғаиләһенә исәнлектәр теләп ҡалам. Зур рәхмәт, изге теләктәргә. Ҙур рәхмәт. Һорауығыҙ юҡ тимәк, әйеме? Һорауығыҙ бармы берендә Рөстәм ағайға? Һорау? Ниндәй һорау? Оригиналь Ондай һорау. матур кешегә, шундай яғымлы кешегә һорау юҡтыр. Бөтәһе лә аңлашылып тора. Бөтәһе аңлашылып тора. Ҙур рәхмәт беҙгә шылтыратҡанығыҙ өсөн, Гөлнара апай. Беҙ ҙә һеҙҙән шылтыратыуҙар көтәбеҙ. 272-55-47 тура эфир телефоны. WhatsApp һандары ла һеҙҙең ҡарамаҡта. 819-617-96-41. Бында һеҙ үҙегеҙҙең сәләмдәрегеҙҙе, ҡотлауҙарығыҙҙы ла еткерә алаһығыҙ. Әйткәндә, эфирға беҙ Рөстәм ағайҙы йәнә ҡабатлап үтәйек, бушҡа ғына саҡырманыҡ. Һеҙҙең тыуған көнөгөҙ тиҙҙән килеп етеп килә бит инде, һәм шуға күрә һеҙ концерт үткәрәһегеҙ, әйеме? Юк, улайыраҡ түгел. Минең тыуған көн етеп килә. Тыуған көн минең 16 сентябрь була. Понедельник була. Кемдер әйтә 22 сентябрь дип. Юк, 16 сентябрь. 16 сентябрь ҡотлаһағыҙ була. Концерт 22 сентябрь. Бына шул тыуған көнгә багышланмаған, концерт багышланган. Бына тыуған көн шул уңайы менән концертҡа багышланган. Сөнки күп кенә дуҫтар әйтә, ҡасан инде бына үҙеңдең концертыңды, бына шул һау була сәйем, ситлектә йәшәп булмай, онда ҡарама күҙҙәремә, ашыҡма, ул һине ташланы, һиңә генә йәш дигән йырҙарымды ҡасан башҡараһың инде тип, хәҙер теге солянка тип атала бит. Солянкала сығаһың да 2 йырлайһың да, 2 йырлайһың да ҡайтаһың да китеп. Шулай булғас, бер юлы приятный с полезным тип әйтәйек, эшләргә булдык. Тыуған көн, ул тыуған көн 16-һы үтә лә, һәм 22-һе бик етди генә итеп концертҡа әҙерләнә. Нисә йәш? Сер булмаһа. Ой, миңә 25. 25 йәш кенә мына. Әйткәндәй, нәркәс менән Минең менән бер икән. тиңдәш икәнегеҙ. Мына уйламаған миңә 27 йәш булып китте бит. Рөстәм ағайҙан ни әйтәйек? Рөстәм ағай түгел, Рөстәм ҡустым тип йөрөгән. Әйткәндәй, дуҫтар, беҙ әйтергә саҡ ҡына онотоп киткәйнек, беҙ тура эфирҙә уйын да үткәрәбеҙ, әйеме? Иң оригиналь бүләк, иң оригиналь һорау биреүсегә Рөстәм ағай Ғиззәтуллин бүләк тапшырасаҡ. Ул еңеүсене үҙе һайлап аласаҡ эфирҙә, шуға күрә әүҙемерәк булырға саҡырабыҙ. 272-55-47 шылтыратығыҙ. Әлбиттә, һеҙҙән шылтыратыуҙар көтәбеҙ. Мына Рөстәм ағай, әйтеп үттең бит инде. Тыуған көн ул 2-нсе байрам, 22 сентябрь был үтәсәк концерт, ул 2-нсе байрам дип әйтеп тә ҡуйҙығыҙ. Микрофонда ишетмәйем, мин берәй ишетәме? Ишетәбеҙ, Һеҙҙе ишетәбеҙ. Ҙур ярар. 22 сентябрь ысынлап та күптән концерт булған юҡ беренсенән. Һәм инде үҙемдең дуҫтарым, үҙемдең тамашасыларым менән осрашҡы килеп китте. Алғы концерт әллә 10 йыл элек булғайны, әллә 9 йыл элек булғайны. Шуңа бына тамашасылар менән, дуҫтар менән, әҙме күпме булған фанаттар менән осрашыу тип атарым. Синдә концерттың исеме лә бар, әйеме? Тыуған көндә иң шәп йырҙар. Тыуған көндә иң шәп йырҙар, һәм инде был концерт беҙҙең Башҡорт дәүләт концерт залында үтәсәк. Башҡорт дәүләт концерт залы 22 сентябрҙә була. 22 сентябрьдә була инде бит. Аңлашылды. Мына тағы ла бит инде бында һеҙҙән тыш кемдәр
тагы сыгыш яһай. Әле был сыр булып торам әлеге менә. Юк, махсус кунак, әлбәттә, безнең минең дустым Зайнетдин. Һәм менә бүген генә әйтәйек инде, бүгенгә тиклем әйтмәйрәк тордык, гадәрәк сюрпризрак булды дип. Мин иҗат иткән йырҙарҙы килеп башҡарып, дуҫтарым ҡотлап китәсәк. Шуларҙың араһынан Руслан Зөлҡарнаев белән Рөстәм һәм Ләйлә Галиев, Салар Галиевтар. Әнвәр Нургалиев, шулай ук минең якташ, күп йырҙарҙы башҡарыусы. Микрофонда ишетелә башланы. Ҡолаҡта ишетелә башланы. Күңеллерәк булып китте. Әнвәр Нургалиев, Сәғдулла Байегит, әлбәттә, Айрат Мусин. Һәм бына бүген генә шылтыратты. Дубайҙан ҡайтҡайным ди, Артур Маузер Сакс алып килеп, минең көйҙө бер моторна итеп саксофонда уйнап, оригиналь рәвештә ҡотлап китергә уйлайм. Мин бик шатмын, шундай дуҫтарым. Теге уларҙың береһенә лә әйтмәнем, сөнки әйтәйек, барыһы ла топ табылған артисттар. Уларҙың һәр береһенең үҙенең графигы бар, шулай була ҡарамаҫтан, улар әйтә, Рөстәм, әйҙә, беҙ киләбеҙ, һиңә поддержим тиҙәр. Программаһы әҙер тимәк, әйме? Программа әҙер, Аллаға шөкөр. Әйткәндәй, мына һеҙҙең йырҙарығыҙ ла һуңғар ала йәштәр яңыртып тороп йырлай башланы. Шул уҡ алып ҡарайыҡ, Әнвәр Нургалиевты йырҙы бит инде башҡарҙы. Һиңә генә тигән йырҙы бит инде Рәйлә Өмөтбаев башҡарҙы. Был шундай, беҙгә шылтыратыу бар тиҙәр, мин дауам итермен. Хәйерле кис, тура эфирҙа. Хәйерле кис. Һәм танышып үтәйек. Мин Стәлбаш районынан. Әйҙәгеҙ һорауығыҙҙы. Зәйтүн апай булам, мин менән Мен һорауым инде нисек дип әйтәйем. Мин Рөстәмде күрдем, аның Сәғдулла белән килгән Рөстәм Томакка. Шунан һуң минең ҡыҙым инде Рөстәмдең ныҡ фанаты инде. Үлә инде шуның өсөн. Ҡыҙығыҙға сәләм әйтегеҙ. Эйе, Рөстәм, һине белә ул, Зөлфиә дигән ҡыҙыҡай. Шунан һуң минең улымдың да бөгөн тыуған көне һеҙҙең менән бер айда. Һеҙгә бит инде 45 йәш аңыла. Әле аның тыуған көнө бөгөн. 25. Шулай бит әле. Һеҙгә уңыштар шулай бик күңелле инде. Һеҙҙе яратабыҙ инде. Мин ул кеше ул тиклем түгел. Берәй һорау бирегеҙ, бәлки бүләге торһағыҙ. Нинди генә һорау бирәйем. Ҡапыл килеп керҙем дә ҡайҙа сыҡманы. Мин хәйер. Һеҙҙең иҫкә килеп төшә, кире шылтыраталағыҙ беҙгә. Үләне дә кире шылтыраталағыҙ. Ҙур рәхмәт беҙгә шылтыратҡанығыҙ өсөн. Һәм инде мына бит. Ҙур рәхмәт. Кемдәр бит инде бөгөн тыуған көнө тине бит улының. Улын да беҙ ысын күңелдән ҡотлайбыҙ. Мына билет уйнатыла концертҡа, уны әйтергә оноттоҡ шикелле. Билет уйнатыла 22 сентябрь Башҡортостан дәүләт концерт залында үтәсәк. Рөстәм Ғиззәтуллиндың шәхсән концерты. Телефонды һорайҙар бында шылтыратырға. Телефонды һорайҙар. 272 275 47 Өфөнөң коды 347. Өфөнөң коды 347. WhatsApp һандарла бар дуҫтар, 919-696-9641. Бында һеҙ һорауҙарығыҙҙы биреп ебәрһегеҙ, шулай уҡ уйында махсус рәүештә ҡатнашаһығыҙ тигәндә аңлата. Шуға күрә кем уйла? WhatsApp номерын шулай ҡарайҙар. 919 Хәҙер 1 секунд. 919 617 617 9641. 9641. WhatsApp. WhatsApp булды инде. WhatsApp. Шулай да булды. Без һандар менән килештек. Кемдер безне Башкортстан 24 телеканалын ҡарап ултыра икән, был һандар экрандарда яҙылған. Шуға әгәр дә трансляцияны ҡарағыҙ килһә, әлбиттә мотлаҡ рәүештә Яндекста ҡайҙа теләһәгеҙ яҙырға ла Башкортстан 24 телеканалын тоҡандырып беҙҙе радиола күрергә була. Мына хәҙерге заман әйбәт. Рөстәм ағай, мына Һин унан алда бер һорауыңды әйтә башлағайның, теге йырсылар һинең йырыңды йырлайҙар дип. Йырлайҙар башлан. Быға нисек ҡарайһығыҙ? Мәсәлән, Әнүәр Нургалиевка килгәндә, бүген көндә Башҡортостан, Татарстан эстрадаһының иң топ артисттарының береһе, мин уға бигерәк тә шатмын. Кемдер әйтә, нисек популяр булып китте ул Әнүәр? Әгәр ҙә һеҙ белһәгеҙ, ул шулай уҡ 94-95 йылдан эшләй, тырышып, һәм бына бүген көндә бына ҡаҙаныштар килде инде. Тимәк, һеҙ шат, әйме? Әлбиттә шат, һәм мин бит теге гастролдәрҙә бик күп йөрөмәйем. Шуның өсөн ул бөтөн Рәсәй буйлап йөрөй. Шуңа беҙ уның һөйләшкәнбеҙ, Әнүәр ниндәй минең репертуарҙан йырҙы йырлайын килә, татар телендә тамашасыларға еткерһәң, мин бигерәк тә шат булырмын дип шулай һөйләшкәнбеҙ. Һәм ул күп артисттар араһында бер үҙе минең
янына теләгән җирдә айлап йырлай. Аңлашылды. Әбәдән шылтырату бар. Тегеләр хәерле кисә тура эфирда. Һаумыһығыҙ. Һәммәгә танышып үтәйек. Минең исемем Гөлгөнә. Ҡайҙан шылтыратаһығыҙ? Өфө ҡалаһынан шылтыратам. Әйҙәгеҙ һорауығыҙҙы бирәйек. Һорауымды бирәм, Рөстәм Ғиззәтуллин. Безнең студент ваҡыттан бире яратҡан йырсыбыҙ бит инде. Рәхмәт. 96 йылда мин поступать иткәйнем. Шул йәшлегебеҙ, студент ваҡытыбыҙ үтте инде. Бик тулҡынланам, әлбиттә. Концерттарына йөрөй торған инек. Бик күңелле була торғайны. Шулай уҡ Рөстәм Ғиззәтуллиндың Инстаграмда үткәргән конкурсы түгел инде, теге минең менән төшкән фото тип ул һалған инде, мин шунда ҡатнашҡайным. Ҡыш бабай булып. Аңлашылды. Ҡыш бабай менән төшкән фото. Һеҙгә ҡайнар сәләм. Бына нисә йылдан. Рәхмәт. 98 йылғы фото. Һорауым шул ҡыш бабайҙың бейәләйендә нисә һымаҡта бар ине икән? Әйткәндәй, ысынлап та, хөрмәтле дуҫтар, ул иң һәйбәт заманаларҙың береһе була торғайны. Ул ваҡытта мин Башҡорт дәүләт филармонияһында эшләйем һәм инде бер фотограф менән танышып киттем дә, профессионал фотограф. Ул әйтә: "Әйҙә, бына барайыҡ, фотоға төшәйек, һиңә аҡса түләйҙәр", ти. Мин әйтәм: "Әйҙә, барабыҙ да Совет майҙанында рәхәтләнеп фотоға төшәбеҙ һәм кеҫәгә ошолай итеп аҡса йыйылып китә." Ундан минең уйлауымса, көнөндә мин бер айлыҡ зарплата шунан фотограф менән йөрөй торғас, бер 2-3 көндән һуң, күп кенә йөрөнөк инде. Иртән утренниктарда Ҡыш бабай булып уйнайбыҙ. Анда минең зәңгәр костюм, ни өсөн зәңгәр костюм булғандыр инде. Ҡыҙыл була бит. Һәм бер заман йөрөй торғас, ул фотографтың фотоаппаратын урланылар. Фотоаппаратын урлағайнылар, мин бит инде эшһеҙ ҡалдым. Нимә эшләргә? Теге фотограф менән төшһәләр бер төрлө хаҡ, үҙҙәренең фотоаппараты теге мыльница дип. Икенсе хаҡ. Мин киләм дә фотограф, үҙем тик йөрөйөм, кешеләр минең Был нисәнсе йыл булды? Был ана 98 йыл. 98 йылдарда Рөстәм Ғиззәтуллин жайды баҡса эшләп йөрөгән икән. Радио тыңлаусылар. WhatsApp һандарына ла туҡталып үтәйек. Һаумыһығыҙ, Рөстәм ағай, һеҙҙең бәләкәй саҡта ҡушаматығыҙ нисегерәк булды? Нимә булды? Бәләкәй саҡта, ой, бигерәк оҡшамай торғайны миңә ҡушамат, шуңа мин әйтмәйем. Тағы ла бер һорау килеп еткән. Рөстәм ағай, һеҙ үҙегеҙҙе ниндәй райондан тип һанайһығыҙ? Атайығыҙ Әлшәйҙеке, әсәйегеҙ Миәкәнеке, шуға ошондай һорау бирәм тип яҙып ебәргәндәр. Минең Инстаграм үлде. Зарядкағыҙ юҡмы? Бына шуны, юҡ. Алып торһам буламы? Мин үҙем, ысынлап та, атайым юҡ, миңә был туры килмәй. Атайым Миәкә районыныҡы, әсәйем беҙҙе инәй тиҙәр, Әлшәй районыныҡы. Атайым Уртауылдыҡы, Ереклекүл инде, хәҙер Ҡаҙансҡа ҡаршы бер кемдә тороп ҡалманы беҙҙең. Инәйем Әлшәй районыныҡы. Миәкәгә ҡайтһам мин Миәкә, Әлшәйгә ҡайтһам мин Әлшәй. Ләкин шулай була ҡарамаҫтан, минең паспортта яҙған тыуған урыны Әлшәй районы, поселок Шафранова. Курорт Шафранова инде. Шулай да барлыҡ баласағам, әлбиттә, бер ай Миәкә районында үтһә, бер ай Әлшәй районында. Шуңа ҡайҙалыр интервью бирә башлаһам, мин Әлшәй районынан тип Миәкә районынан Уртауыл, Ҡолтай, унда Ереклекүл ауылы, Тамяндар әйтә башлай. Ҡайҙан Әлшәй булһын, ул бит беҙҙең Миәкә. Талашалар инде. Бер ҙә ҡаршы түгел, мин Әлшәй лә, мин Миәкә лә. Мин Башҡортостандан. Шундай һорау һеҙгә. Һеҙҙә ғаиләлә нисә бала үҫтегеҙ? Нисә бала? Беҙ бала, мин иң өлкәне, олоһо, ҙуры, нисек барлыҡ диалекттарҙа әйтеп сыҡтым. Бер туған һеңлем бар һәм бер туған ҡустым бар. Гөлнара менән Йырлайҙармы? Гөлнара йырлай, Нияз ҡурайҙа уйнай. Мына бит, шундай музыкаль ғаилә булып сыҡты инде. Инәйем шиғыр яҙа, атайым мәрхүм инде хәҙер гармон уйнай торғайны. Был һәләт һеҙгә кемдән күсеп килгән? Һеҙ кем йырлай ине? Атайығыҙмы, инәйегеҙме, әсәйегеҙ? Йырлау тигәндә бына күп кенә кешеләрҙең беҙ әйҙәгеҙ күңелен ҡырмайыҡ. Бына бит яңыраҡ ҡына Инстаграмда күргәнһегеҙҙер, берәү мине әрләп ята ине, ахы тип йырлауымды. Әйҙә инде прекращай тип. Мин белдем уның кем икәнен. Серен әйтмәйем, нисек белгән, ләкин белдем. Юҡ, дөрөҫ әйткәндә был фишка ла инде һеҙҙең. Дөрөҫөн әйткәндә, бына рус әйткәндә фишка үҙенсәлекле генә бер тауыш. Сөнки икенсе артисттарҙы ла алып ҡарағанда, мына улар шул уҡ бит инде икенсе артисттарҙы алып ҡарағанда, уларҙың һәр береһенең үҙенең бер шунда үҙенсәлеге бар һәм шуныман да иҫтә ҡала.
Шуңа әйтерен мин профессиональ ярсы түгел, һәм мин теге гран-прига ярсылыкта дагы әйтмәдем. Бер касанда мин үзем профессия буенча актер драматического театра и кино дигән диплом бар, Аллаһка шөкер. Шуның өчен миңа күбрәк теге охшай музыка эшләргә, музыка кушылып моңрап йырларга ахахы. Хөрмәтле дуслар, без туры эфирдә эшләйбез, искәртү үтәбез 272 85 47 финан коды 47 һәм WhatsApp һәндәре 919 617 96 41. Туры эфирдә без бүген уен уйнатабыз. Иң оригиналь һорауга Рөстәм агай үзе эфир адагында еңүсене билдәләп концертка билет бирәсәк. Бирәсәк һәм инде бәлки без музыкаль тәнәфескә тукталып алырбыз. Дөресен әйткәндә, без йырлап тура эфирда үзебез йырларга теләк белдердек. Рөстәм агай да, мин дә шуга без инде яз килә дигән булһа, шул йырда бергәләп йырлау итәйек. Әйдә йырлайык. Тура эфирда. Әйдәгез киттек. Тура эфирда. Мин йырламайм. Мин постта килә утырам. Нәркәс инде. Тавышым юк. Ярый. Мин бәйләйм. Бергәләп. Хөрмәтле радио тыңлаучылар, бергә кушылып йырлагыз. Фатих өр яңа йыр тапкан. Өр яңа. Беренче тапкыр яңгырай. Сездә кушылыгыз. Рөстәм агай, мин кушымтала кушылам. Безнең урамда байрам, күңелләрдә лә байрам. Тәүге сәскәләрдә тотып мин һиңа барам. Куйса әрләшмәк яшәйек тату, без беләбез һәр кемгә лә кәрәк һөю ярату. Кемгә әҙерәк кәрәк, кемгә күберәк. Ләкин моторым бәгърем һин бит яшәрәк, ишетәм йөрәгең шәберәк тибә. Сөнки безгә яз килә. Яз килә. Безгә мөхәббәт бирә. Яшь кызларның йөрәктәре шәберәк тибә. Яз килә. Безгә мөхәббәт бирә. Яшь кызларның йөрәктәре шәберәк тибә. Давай, нәркәс бей. Хопа! Во! Мониторда тавыш ишетелә башлана. Evet. Аллаһка шөкер, киттек артабан. Ишетелмәй. Башкортстан, хәерле кис. Уйлама, һин мине яратмай тиеп. Һинең өчен генә килдем акылда киеп, ярамай беркемде кемһетергә. Кеше һөергә тиеш һәм һөелергә. Әйдәгез дуслар, бергә булайык. Күңел асайык, йырлар йырлайык. Ишетәм һинең йөрәк шәберәк тибә. Сөнки безгә яз килә. Яз килә. Безгә мөхәббәт бирә. Яшь кызларның йөрәктәре шәберәк тибә. Яз килә. Безгә мөхәббәт бирә. Фатих менән нәркәстең йөрәге шәберәк тибә. Әнә концерт бөтен ярар. Был йырды беләм мин 16 ел буена йырлайм. Шулай хөрмәтле дуслар. Рәхмәт. Шулай дип без концертта гамак булып китте. Тура эфирда, дөресен әйткәндә, шулай дип йырлап талдык. Хөрмәтле радио тыңлаучылар, һез дә безгә кушылып йырлайлыгыз. 272 55 47 тура эфир телефоны. WhatsApp һәндәре һеҙҙең арабакта 919 617 96 41. Бүген бездә кунакта Рөстәм Гыйззатуллин. Рәхмәт. Әйткәндә, менә һеҙҙең үҙегеҙгә һорау, менә ошонда тура эфирда күп артистлар йырлаймы һеҙҙең? Һез дөресен әйткәндә, Хәйерле кис республика тапшыруында беренче артист йырлау. Беренче артист һәм бигрәк тә шатмын, сөнки ысынлап та кайдадыр интернетта күреп калгайным, ниндидер радио тапшыруда артистлар килә унда, сыгыш әйдәр, Тәре Тавышман һәм кем йырлай алмай, Тәре Тавышман, шулар килмәй. Безнең битендә дөресен әйткәндә, бәлки безгә ошо вакыттан ук башлап ебәрергә кирәктер. Мин һеҙгә тәҡдим итәм шундай рубрика. Мин әйтә алмайым инде һеҙҙең тура эфирҙа ниндәй радиола шулай бар икән, ул шундай бар. Ул һеҙ әлбиттә теге уйлап сығарыусы булмай, ләкин шулай да шундай формат эшләй. Башҡорт аудиторияһында эшләргә мөмкинлек бар. Һеҙ беренсеһе булып килерһегеҙ. Без уже булдыҡ, Башлап ебәрҙегеҙ. Без тағы ла йырларбыҙ, бит. Берәр куплет булһа. Менә һәр бер йырығыҙ. Сәй бар әлегә йырлайбыҙ. Һәр бер йырығыҙ һеҙҙең хит бит инде. Уны бөтә республиканың ғына түгел, бөтә ер шарының йәшәгән кешеләр һүҙҙәрен белә, бергә ҡушылып йырлай бит инде. Нисек был йырҙы шул хәтлем итеп, матур итеп сығарырға, шул хәтлем хит итеп эшләргә? Сере нимәлә? Бына беләһегеҙме, миңә бит инде хәҙер әйтәм, һуңғы ваҡытта күберәк студияла эшләйем, аранжировкалар өҫтөндә, аранжировканың кимәлен күтәрергә тырышам. Унда онлайн дәрестәр, белмәйем,
булмайым, там YouTube битендә хәзер күп шуннан өйрәнәм. Ниме Twitter иткәнем әле. Әйткәндәй, моны гел камиллаштырып тору кирәк. Һәм бuna кемдер миңа әйтте, Рөстәм, әйдә йөрышләгә килеп киләләр дә, әлбәттә, уларның теләге хит ярларга. Шуның өчен бер касында белеп булмай, хит ул буламы юкмы, ләкин бuna ул хит булган өчен әлбәттә ул зур эш. Мин алам, мәсәлән, бүген көндәге булган дөньяның хит ярларын, уларны анализ яһаем, уларны тыңлаем, төрле стильдә, бер генә стильдә. Нинди инструменттар кулланылган? Нинди инструменттар, нинди гармониялар кулланылган. Гармония дигән булды, мин нота белмәйм вообще, дөрес әйткәндә, но гармония дигән безне беләм. Һәм бuna нинди гармониялар хәзер теге модалаймы, шуларда өйрәнәм, темп өйрәнәм, нинди темп һәм Bundan әзрәк кенә алып, bundan ул теге Армин ван Бюрен әйтмешләй, без аны урламаябыз, без илһамланабыз. Бу yerdan әзрәк кенә илһамланабыз, бу yerdan илһамланабыз һәм барыбер үзеңнең бер көйеңне китереп сыгарың. Чөнки сынап та теге бер заман модда булып алды. Урлайлар да, анда казах yerен, башка сайлар, рус yerен һәм кем нинди теге ярагырак йырды таба, кем ишетмәгәнрәк. Минеке тип одагарак йөреш, шуннан ул килеп сыга бер кайдандыр румыннарның ереме, теге Шазам килеп сыгас хар битте инде кыенрак андый кешеләргә. Шуңа хит мин бер касанда әйтә алмыйм, ләкин моны хәзер инде ошо юнәлештә эшләй башлагас, мин моны ничектер алдан ук хит эшләргә тырышам. Нидер кемдер галимдер бүген көндә һаман да белә алмайлар кайдан килеп сыга гипноз һәм музыка язу. Математиканы ханап була, белмәйм, химияны онда нимәдер кушып шартлады була. Бuna музыканы кайдан, нисек, кайлай. Нисек килеп сыкканны әйт. Ничек һездә килеп сыкмай, ничек монда килеп сыкмай. Моны Мин хәтта йырлай да белмәйм. Моны дөрес әйттем. Беләһең. Беләгезме, мин шунда йыр ишетеп калдым. Исән Суринның һез яңа йыр язганыгыз бит. Исемен онытып торам. Агыдилдән китеп бара. Шундай моңлы матур йыр бу күренеп тора, шул композиторның тип, һез композитор тип без әйтә алабыз, чөнки нота белмәһәм дә бар композитор бар. Мәрхүм Салатага Низаметдинов әйтте. Юк, Салатага без бит кемдер осрашу, нашлай әйтәген, үз эшмәкәр композиторлар менән осрашу оештырган кемдер. Ул кеше кем икән белмәйм, кызганс каршы. Рәхмәт. Шулай әйткән идек. Ну менә мин 2 йыр яздым, кемдер 10 йыр яздым. Мин гармония улай дип әйтмәгән сине. 1 йыр яздым, димәк, композитор дип әйтте. Шуның өчен мин дә композитор. Ул йырга килгәндә, күңел һаванган дип әйткән килә. Ул беләгезме, уның сыры нимә? Уның сыры шигырьдә. Ул Роберт Миңнуллин, Роберт ага Миңнуллин, хәтта миңа Инстаграмда миңа шундый шатлыклы, мин төне буена йоклай алмадым. Роберт Миңнуллин миңа үдәйәнде. Рәхмәт Рөстәм, бик матур йыр килеп сыккан дине. Шундый тандем һәзер Заһир икән сүре менән дине һәм менә гаилә менән һуңгы вакытта был йырды гына тыңлай дине. Асын кайбер менә шигырь була. Укыйганда һәм моны йыр үзеннән дә килеп тора. Мин дә бүген төнлә йоклай алмадым, инде Рөстәм Гыйззәтуллин үде монда килде дип. Моны алдашуу да юк моны. Мин 3нче көн шул йырды йырлайм бит, Агыдилдән китеп бара моны. Ошо йыр моны үзегез күреп торагыз бит инде бит. Шул йырды мин 3нче көн тыңлайм һәм миндә ялкмыйм. Бу моны хит дигәнде аңлаталар дигән уйлыйм. Рәхмәт. Чөнки унан тышта һуң дөрес әйткәндә шул ук һавул әсәйендә яз килә бәхет төне йырдары хәзерге мәлдә Мин бәхет төне бәхет төне һезнеке түгел, әмма ләкин бәхет төне зур массага һезнең аркылы килеп сыкты яшьләр арасында. Олай булһа мин бик шат. WhatsApp һәндарны монда хоролар язып ебәргәндәр, һаумыгыз Рөстәм агай, һез гастрольдәр вакытларында хугышканыгыз булдымы дип язып ебәргәндәр. Моны бит карале инде хоролар. Аллаһка шөкер, гастрольдәр вакытында хугышкан булмады, ләкин бер районын әйтмәйм, ул райондагы ул авылга мин бармай да йөренем, минем теге бер иске генә машина була торгайны. Шуның бер көзгөһен бер актарып киткәйне. Был баймактар түгелдер. Юк, якын тирәләр әйтмәйм, аны белә ул хәзер. Беләрсезме, Хәзер мин аны әйтәм, ул минем коллегам, ул миңа әйтә, "Не әйтә, инде белә алды", дип. Шул авылга үзем сәйдә үпкәләгән булып беренче ел гастрольгә бармай йөргән булдым, шан барды, мин шан әйттеләр, ул бит безнең авылдыкы түгел, ул вообще күрше авылдыкы булган. Ул егетте тимәк икенче авылга күсереп йөргән. Белмәйм, ничек булгандыр, менә шуны гына хәтердә калган.
әллә белмәйм. Барыһыла нормально. Барыһыла килеп брат дип усакта. Тагы да хороларга тукталып үтәйек. Хәерле кис ханты Мантийский автоном округынан язалар. Рөстәм Гыззатуллинга ошондай хоровым бар. Әгәр дә һез алтын балык тотһагыз, нинди үз теләк инегез, һезне яратып тыңлаучы Рәмилә зур рәхмәт явап көтәм дип язгандар. Алтын балык тотһам, мин әлбиттә нимәшләрне микән белмим. Менә мин Тагы ла үз балык шундай. үз алтын балык тотырмын. Үз алтын балык тотырмын да һәм музыка театр. Алтын балыктан кызыклап. Аквариумга алып әйтәм. Үз алтын балык тагыла. Ну, әйтәк бер теләк, ул әлбиттә бына музыкантларның инде ул һәр вакыт шулай мин үзем оборудование алырым. Әйтәк там теге аналоговый ниләр оборудованиелар, микрофондар, компрессорлар, белмәйм, тавыш карталары, студиялар нашлаш. Тагы хорауга тукталайык. Һаумыгыз шундай хоравым бар. Сәхнәлә һүзләрдә онытагыз нимә эшләйһегез һәм иң истә калган шундай хәлдә һөйләп китәгез. Сәхнәлә һүзләр онытылам әйтәм, ишетелмәй әле. Булар беләләрдер дип. Һүз оныту ул үстәк. Ян Сара районы Авдан авылында, Авдан дигән авыл бар бит. Концерт башланды бер заман, хәзер минең икенче сыгыш. Тип-тигенә теге яр арасында инде киенеп сисенәһең дә, үземсә костюм алыштырган булаһың бит инде. Шуннан не хәзер сыктым да беренче икенче сыгышым инде икенче выход дип әйтәк, бер йырлап тора идем. Бер заман һидәм минең салбарым атка төшеп китте бара. Кайыш тыйвайт манда электр автомат китайский инде. Уларның саксыккан сагы тип-тигенә ул ысқынып киткәндә, һәр йырлап торам, бер заман салбар атка төшеп китте бара. Һидәм хәзер бер кулымны тоттым да ипләп кенә һидермәскә тырышам инде. Һәм сәхнәдә торган артистлар күреп калдылар, егылып ятып күрәләр. Һәм мин һидермәенсә генә бер yerdə хәзер һеҙҙең өсөн дип йырлай итеп программала үҙемсә инде әҙерәк кенә икенсе төрлө башланым, икенсе ярса сығып йырлап, мин ул янан кыркып, шунан кире кыҫтырып, ну ҡайҙан инде ҡайыш. Миңә яраған ҡайыш тауып та булмайым. Шулайыраҡ булды. Тимәк, сәхнәлә артистлар, әйҙәгеҙ, һеҙ ҙә йырлағыҙ тиһә, мин шул ваҡытта аңлаясаҡмын. Тимәк, һүҙҙәрен отҡан, я тональностан сығып киткән. Әгәр дә ыштаны төшө барһа, ул икенсе артистты саҡыра башлай икән. Мәркәз белеп ҡуй. Сүҙҙәрен астығы тағы ла һорау. Юҡ, һорау түгел был. Хәйерле кис, Рөстәм. Браво, афарин, супер, шәп, һоҡланғыс, яратабыҙ, хөрмәт итәбеҙ дип яҙып ебәргәндәр. Рәхмәт. Мына шундай гына. Бик оригинал һорау. Бик оригинал һорау. Хөрмәтле дуҫтар, һеҙҙән шылтыратыуҙар көтәбеҙ. 2-72-55-47 тура эфир телефоны. WhatsApp һандарала һеҙҙең ҡарамаҡта 7-19-6-19-6-97-96. Кемдәр беҙҙе Башҡортостан 24 телеканалына ҡарап ултыра, был һандар һеҙҙең экрандарығыҙҙа яҙылған. Беҙгә шылтыратыусы бар, тейҙәр, әйе. Хәйерле кис, тура эфирҙа. Хәйерле кис, һаумыһығыҙ. Танышыу Һаумыһығыҙ. Зөлфиә булам. Шундай яғымлы гына тауыш менән. Һеҙ ҡайҙан шылтыратаһығыҙ беҙгә? Ну, әле стәрле баштан. Әле стәрле баштан. Һорауығыҙ бармы? Һорауым тип, нисек дип әйтәйем? Менә Рөстәм ағайҙы дип әйтәйем, яны ағай була инде, конечно. Иң беренсе тапҡыр күргәндә 2008 йыл ине 4 апрель ине Сәғәдулла Баяғиттың концертына аңа хәтле күрәһе килә торғайны, концертына бараһы килә торғайны. Бөтөн йырларын ятлап беттем, шәңхәр бит инде, ладно, шулай итеп күрдем бит инде хәҙер. Инде мәйтәм хәҙер концерттан һуң мәйтәм лекторан мәйтәм фотоға төшәм мәйтәм укырып иладым әле мәйтәм ниһаятта конечно күрдем дип. Шунан хәҙер бит инде мәйтәм концерттан һуң лекторан мәйтәм рәхәтләнеп мәйтәм фотоға төшәм дип уйлайым бит инде. Электр ҡараһа менә уже Рөстәм Ғиззәтуллин юҡ. Вот шуны һорағайны. Нисә бу концерттан һуң бер ҡайыш саға ла һыҙау ҡайтаға. Бик ҡыҙыҡлы һорау булды. Зөлфиә стәрле баштан булды. Рәхмәт беҙгә шылтыратҡанығыҙ өсөн. Ысынлап та Рөстәм ағай һыҙырға яратаһың инде. Стәрле тамаҡ булһа, тимәк инде Өфөгә ҡайтып итергә кәрәк, тиҙерәк. Ғөмүмән әйткәндә, үҙемдең бына шәхси концерттарым булһа, мин фотоға төшөргә тырыша инем. Шулай уҡ бер нисә хәл иҫкә килеп төштө. Сибайҙа беренсеме, икенсеме концерт булды инде. Беҙ теге Соболь микроавтобусы менән хәҙер концертҡа килдек. Хәҙер концерт бөттө.
фотога төштөк уже күз күрмей, ул фотога төшөрөлөр, күз күрмей ким менен төшкөндө, ким билет. Төшөн шул залда болгон киши әллә 2-3 тапкыр фото. Хәзер уже түзү булмай, йөгүрүп сыгып киттем да микроавтобус. Анда олы гына яшьтәге агай РСНТнан миңа берген микроавтобус бергенләр. Ол яшьтәге агай утыра инде, урыста булды шикелле, әллә белмәйм инде. Хәзер микроавтобуска йөгүрүп кирдем дә, ишекте яптым, бикләм. Давай ешәй тегәйнем. Теге кыздар буратып алды микроавтобус. Ул газель хәмәктөр. Бәләкәй генә. Бер заман был машина һелкетә башлады. Теге агайдын күзе калган, что они делают? Икенчесе, шулай Тавлыкай авылында, Баймак районы Тавлыкай авылында булды ул хәл. Бына фотога төштүк, 2 тапкыр, 3 тапкыр автографлар таратып беттек инде. Ручкалар язмай башландым. Ручкалар язмай башланды. Хәзер келем дип гримерка кирдем дә нимә эшләргә? Хәзер бит инде төне буе фотога төшеп торып булмай. Шул тәдәреннән сыгып кастым. Мара бит. Тавлыкайларга кайнар салам дуслар. Ул каскан булган шул вакытта, югалткан булсагыз, тормышта бөтен нәмәне эшләп, татып карарга кирәк диләр. Нимәне бер касан да эшләмәс инегез? Минме Марска осмафинем. Кире кайтып булмай буна бит. Бик кызык. Әлегә. Бәлки адактан. Без концерт турында оныттык, әйме. Концерт турында оныттык бу инде. Әлбәттә, концерт туры 22 сентябрь бөтәгә. Санап та дуслар, бuna безнең тамашачыларның шундай әҙерәк кенә теге электән калган традиция бар, концерт көнендә килеп, рәхәтләнеп, хайлап алып, урын кызганска каршы хәзер улайрак түгел, чөнки беренчедән онлайн хатып алырга була мөмкин, хатып алырга мөмкинчелек бар билетте. Шуның өчен минең дуслар келәләр ул Белореттан, ул Баймактан, ул Силәбилән, ул Оренбургдан, ул Мәскәүдән, чөнки уларга теге килеп, кассала торырга кирәк түгел, онлайн улар күптән алып куйгандар, миңа әйберләр, без киләбез дип. Һәм әгәр дә ысынлап та бuna концертта карарга теләгез булса, бүген иртәгә алып куйһагыз, бuna һәйбәт кенә урындар, минең оештыручылар бүген интернетка халдылар, һәйбәт кенә бик матур гына урындар. Шуны алып калырга теләгез булса, алып калыгыз. Бuna инде 2 көн калгас, 3 көн калгас кызганас каршы ул билеттер булмаһа, миндә ул билеттер булмайсак, миңа менә шылтыратагызмы, мине өйдән килеп алагызмы, ләкин ул билеттер миндә булмайсак. Шуның өчен әйткәндәй, мына һез Инстаграмда тагыла бер матур гына пост алып куйганныгыз. Ул да булса, егетләр билет юк. Безнең бит инде башкортларда шундай, үзегез беләгез бит инде, бесплатно үткәрә алмассагыз микән дип башкортча әйткәндә шундай бар бит инде кешеләр. Аллага шөкер, хәзер ул мода ул үтеп бара, бuna әле генә һезнең итәкчеләрегез белән күрсеп киткән. Мен әйтәм, Сакарука юк, Сакарука кирәкме, без үзебез хатып алып киләбез. Шатланып киттем әлбәттә. Әлеге бүген көндә эшләгән бuna әйтәйек инде, безнең хөкүмәтебездә эшләгән яшьләр дә шулай ук Рөстәм агай, без үзебез хатып алып килә, теге Сакарукага кирәкме дип, ниндидер модага әйләнеп килә, мин бигрәк та шатман. Күбрәк хатта үзем өчен түгел, бuna киләсәк концерт куйсак безнең яшьләребез өчен ислап та шундый модага кирип китә, ул бик хәтәр мода булса. Тәргиз булып торыр инде эстрадага. Хөрмәтле тамашачылар, һезнең бүген бuna Рөстәм агайдан билет оторга мөмкинчелек бар, шуңа күрә шылтыратучылар юк, әйме. 272 икән 547. Әйткәндәй, Раил Өмөтбаев хатта әйтте, мин үзем билет хатып алып киләм дип. Мына. Раил Өмөтбаев әйткәндәй шулай ук йырлай шикелле. Точно йырлай. Ул үзе билет хатып ала һәм билет хатып ала. Нинди артист концертка билет хатып алып килә. Үзе килеп йырлай. Бәлки берәй бүләк тә бирерләр. Котлап әйме. Без Раил ишетәләр дигән. Бу концертта берәй яңа йырдарыгызмы башкарылмаймы? Беләһегезме, бүтән проблема шунда, миңа әйтәләр, яңа йырдарын кирәкме, безгә элекке йырдарын кирәк дип. Менә шул тамашачылар беренчеләрдән булып, бана шул йырында йырлаһаң гына киләм. Точнымы? Шул йырда йырлаһыңмы? Дип кенә күп һорагандар бар һәм әлбәттә берәү, икәү бәлки яңа йыр булыр, ләкин менә әйтәм бит, беренче альбомдагы йырдарды өстенлек биреләсәк, һәм күбрәк тамашачылар һораһа йырлайбыз инде. Иң беренче йырыгыз, иң беренче йырыгыз нинди ине? Иңгә генә ашыкма икенең бере. Бәлки шуны йырлап ишеттерһен? Бәлки ишеттер, бәлки белгәндәрен без йырлап карабыз. Нисек?
Шул ук бәхет төне, безнең бар бит инде бәхет төне, әйбәт, бәхет Үзе төне. тере тавыш менә. Тере тавыш менә. Әйдәгез. Кайындары ай-һай Безнең минус бар. ак икән. Безнең минус бар. Һөйүменнән музыка шартыбыз нәркәс. Мин музыкага телей. Һөйүменнән тулы сак икән. Кайындардан яқты нуры тама. Нур тамамы, моң тама. Моң тама. Монтама. Моң тама. Был бит бәхет төне. Эзлә бәхетеңде. Юк-юклама, Фатих, юклама. Был бит бәхет төне. Эзлә бәхетеңде. Нәркәс тоже юклама, юклама. Ой, рәхмәт. Дигән булган. Афарин. Мен йоклап та алмаймын да. Безнең менән йоклап булмады. Рөстәм агай Гыйззатуллин бүгін бездә кунакта. Хөрмәтле дуслар, һездән шылтыратулар һәм инде хәбәрдар көтеп калабыз. WhatsApp аннары 79996179641. Ә безгә хәбәр килеп җиткән шикелле. Бында күп язалар ул, уларны укып бетү булмай, иң яраткан блюдога дип язгандар. Ашарга нимә яратабыз? Ашарга яратам. Ашарга яратам. Тагыла? Әлбиттә бишбармактыр инде, әйбәт. Бишбармак, казы. Биялил районының бишбармагы. Ул айырыламы районда? Әлбиттә, айырыла. Ә кымыз? Кымыз, әлбиттә, Әлшәй районының кымызы. Әлшәй районының кымызы. Иң һәйбәт Әлшәй кымызы. Нимә генә дип әйтмәгез, егетләр, кызлар. Тагыла концертлар үткәрәсәк, әгәр киләсәк. Тагыла концертлар үткәрмәйсәк без. Бу хуңгыһымы әллә? Концерт булһын, тик хуңгыһы гына булмаһын. Гастрольләр булмайса. Республика буйлап касан гастрольләр була. Республика буйлап Кыргызстанга каршы гастрольләр булмайса, чөнки без менә Гирзе Music дигән продюсер үзәге әйткәндәй. Һәм менә ундагы яшьтәр менән без Алла бирһә киләсәктә иҗат итәсәк, без мин күбрәк студиялар, аранжировкалар эшләп, яңа йырлар иҗат итәргә тырышырмын. Ә безгә шылтырату бар тийләр, хәерле кис тура эфирда. Алло. Һәм хәерле кис. Рөстәм Гыйззатуллинга мин менә элекке поколение кеше буларак шундый менә үзенчәлекле һора биргәне Фатих. Әйе. Bilen tabanda yurt arası ola turgan meşani klaslarda. Şuan o yurt arası kırdı mı kenarlarga? Hani şunda yıllarga ürendim iken, yer yarattım iken tepkine harap edeminde. Зур рәхмәт һорау булсын. Исламда да йыр дәресе була торган, йыр дәресе ул минең иң яраткан дәресе була торган. Чөнки безнең класста бик йырларга яратучылар егетләр арасында инде әйтәк юк ине. Мин йырларга яратам. Миңа теге икмәк ашатма, йырларга хәмә бирде. Йырлап тиге туза, эше нәдек кенә ташлар торган. Әле китлегенә йыр дәресләрендә ничек була торган? Яр кызлар йырлай торган, ул егетләр сыгарып коялар бит инде, кемдер йырлагы кимей, дәфтәр тотып алаларда. Баштарына кайып. Дөресен әйткәндә, кайындары ай-ай ак икән, нимә гөләң дип мөнәҗәт торган егетләр әйтәйген шундай булган сакта. Инде миңа ул шатлык була торган. Бәләкәй чакта авылга концерт килһә, менә теге залда утырмайм, сәхнәнең кырынан, сәхнәгә якынрак утырам да, анда вакытта Шамил Хамадинуровлар, мәсәлән, Гали Хамзиннар концерты килһә, йырлайдар бит нәтәм. Эй, халыкы якты йондыз. Мин шул йырда ятлап алдым да. Һәр шул йырда йырлай, белмәйм инде кайһы артисттер йырлай. Мин отырам. Эх, яңгыш ярарны. Эх, яңгыш ярарны. Эх, хараха ярарны. Әкем күзләрем белән. Мин беләм. Һин белгәс, әйдә һәм сахнага менеп йырлатып әйтә. Эх, шайтып әйткән. Тегеләр яңгышмый да. Кайф битеп кайтып китә торган. Безнең эфир вакыты нык сикле, аналыгына минуттар калды. Еңүсенә билдәләргә кирәк. Еңүсенә әйдәгез билдәләк, бына һәдән кыш бабайда күп максат йыла торган дип. Был һорау Чөнки исламда Инстаграмда ул фотоны миңа ул тамашасы безгә җибәрде һәм ул фотоны исләйм бигрәк тә. Бана минең уйлавымча. Сакыру кагыды шуга бирелә. Шул Гөлгенәгә бирелә. Фатиха Наркаска мөрәҗәгатьтер сакыру кагыды була. Бына без инде Наркас менән буш кулманда килмәдек үзебезнең студиябызга әйткәндә. Безнең хәзерге мәлдә Маяк радиоһында көн һайын дигәндә менә Салат Юлаевның трансляциялары онлайн рәвештә бара. Ул да безнең филиалга инеп китә инде. Һәм инде һезгә
һез бит инде Салават Юлаевтың көйәрмәне буларак без һезгә ошондай кружка бүләк иткебез килә. Бу инде Маяк радионан Слушай, Маяк, болей за наших дигән кружканы һезгә бүләк итәбез. Һезнең җитеп килгән туган көнегез менән котлап. Ой, рәхмәт, бигтә кызлар. Һәм инде ошондай белмәйм, күрәтергә. холодильниккамы? Мына ошонда күрәтергә, я. Бында. Салават чемпион. Салават чемпион һәм инде ошондай наклейка. Буны белмәйм, һез кайда эләрегез? Я машинага эләрегез, я. А можно маңлайга элеп? Маңлайга ла мөмкин. Маңлайга элеп һез концертта үткәрә алагыз. Тағы ла бер тапкыр искәртеп үтәйек, хөрмәтле радио тыңлаучыларыбызга, касан сәгать нисәлә 22 сентябрь 19 сәгать. Башкорт дәүләт концерт залы, Башкортстан дәүләт концерт залы. Һезне үземнең концертыма сакырам. Әйткәндәй, фонограммага йырлау булмаясак. Ул хәзер бәлки кешеләр өйрәнеп үткәндер инде, фонограммага йырларга тырышмайдар. Чөнки фонограммага йырлаган күренә. Хәзер бер мәхәләйм. 2013 ел булдымы, 14 ел булды. Мин дискотекалар үткәреп атам. Безнең флешкамы нимә асмай. Нишәптер мин Рөстәм агай бирделәр. Мин дискотека үткәреп атам, бит Рөстәм агай махсус кунак. Рөстәм агай бәлки фонограммага йырларың да уйран дигәннән бит инде. Юк, йырламайм тиленә бит инде. Мына Фатих монда тәкъдим итә фонограммага йырларга. Мин бер вакытта фонарщик булманым, хәзер һезгә йырлап күрәтәм дип. Йырланлар. Мин торам бит инде. Ой, калай оят булды дип. Һәм инде әлбиттә дөресен әйткәндә һез шундай халыкка газел булганыгыз өчен һезне шугала яраталар дигән өметтәбез. Халык исламда тере тавышта ярата. Тере тавышта ярата. Бер вакытта әйткәндә Рөстәм агайда мин фонограммага плюска йырлап торган күргәнем булманы. Ой, рәхмәт инде. Бүләктәрегез өчен, сакыруыгыз өчен. Бүген сынапта яклау кыен булыр әлбәттә. Ләкин без таңга тиклем студияла эшләйбез, 4-кә тиклем илһам килә шул вакытта. Хөрмәтле дуслар, барыгызга 22 сентябрь Башкортстан дәүләт концерт залында көтеп калабыз Рөстәм Гыйззәтуллинның шахсан концертына. Бүген тик һезнең өчен хезмәттәшем Нәркәс Юсупов, тавыш режиссеры Марат Рәхмәтуллин, махсус кунагыбыз Рөстәм Гыйззәтуллин һәм мин диджей Фатих Шәнәк. Әйдәгез тагы көлеп күрәтегез. Рәхмәт. Әлегә күтәренке кәеф һәм уңышлы ял көндәре теләп хушлашабыз. Һәр вакыт безнең менән булыгыз. Киләһе очрашканга тиклем Һау булыгыз. Пока. Сәлам дуслар, мин диджей Фатих. Һәм Нәркәс Юсупова. Һәр кыз адна һәм юма 20 сәгать 10 минутта Россия Башкортстан радионда көтеп калабыз. Өр-яңа тапшыруда дәртле йырдар, сәясәткә кагылмаган яңалыктар һәм әлбиттә туры эфирда һездән сәламнәр көтеп калабыз.